Ndikumva mmene anthu akuyankhulira m'magurupu mu zokhudzana ndi speech imene a Professor A Peter Mutharika anayankhula. Chikungondimvetsa isoni kuti a Professor A Peter Mutharika akufika pomanena kuti ambiri mwa anthu amene akuyankhula zimenezi ndi ana. Ndiye sindikudziwa kuti ana amene akuwanena a Professor akuphatikizapo ndi ndani yemwe. Chifukwa tikakhala ngati ifeyo anafe a Professor A Peter Mutharika akumangidwa akuzunzika. Anafe tinafunika tinkapanga ma road block munchewu mubalaka kumapanga ma road block ndipo tinalimbana ndi apolisi mu area 3 kuwasankhira ndende imene tikufuna kuti a Professor A Peter Mutharika apite. Akulu anza amene akuonena akuluwo situdziwa kuti anali kuti. Anafe tinkapanga zimenezozo. Timakumbuka ndi Maikalista Mutharika tikupanga zimenezo pa area 3 ku bloka kuti Professor A Peter Mutharika asapite ku Maula andi zinatheka. Rimanda itachulidwa kale kuti akasiyidwa ku Maula a Professor A Peter Mutharika sanapite ku Maula. Lero lino akamanena kuti ndi ana amene akuyankhula zinthu zonna kuti iwo anatiluzitsa. Sindikudziwa kuti chimawavuta nchana a Professor A Peter Mutharika kuyamika anthu akawachitira zabwino. Chifukwa chona kuti achinyamata amene iwo akuwanena kuti ndi osadziwa zinthuwo ndi achinyamata omweyo amene pano pali mabelo nthumba mu chipani cha DPP. Kodi kusamika kumene mchifukwa chake a Professor sakulipira mabelo achinyamata ma legal bills achinyamata a DPP. Ali ndi ndalama zambirimbiri. So akamayankhula izizi mwina zikhoza kungoita naso mkwiyo kwambiri pa dzina lawo. Chifukwa na kuti tidaluza chifukwa cha Professor A Peter Mutharika. Tidaluza kumene. Iwo ndamene adakatenga achimulirenji munchisankho chodziwa okha adakatenga achilima. Anakatenga achilima. Situdziwa kuti ankafunsa maganizo ndana anakawatenga ku Airtel kusiya anzawo osandale. Kukatenga munthu ku Airtel uko kutibweresera. Sitinawadzudze nango wayang'ana. Koma pasi pa mtima anthu ankayankhula kuti uyutu adzalimbana ndi bwana adzatsutsana. Kenako adatayana ndi chilima. Ndengati iwo dzana akupanga confess kuti ayi ku chilima adatengera mavoti atu 20% kupita uko. Nchifukwa cha indecisive yawo. Chifukwa mwana ali nawo itana chilima kukhala naye pansi kumalizitsa zimene angapange kukoza maubale ake sana zipange. Mapeto ake anapita ndi 20%. Ndiye nana akatenga chilima ngati ali iwo. Analephera kukhala pasi ndi chilima kumbwezetsa anali iwo. Lero angapange blame munthu wina kuti akuwala kuita tikana kuti analuzitsa nda aujeni a APM. APM anatenga achimulirenje anawina. Kenako anasintha anatenga atupere muluzi pa 2020 analuza. China anawauza kuti asiye chimulirenji aluzena zo vote ya kunchewu ndinda. Zimene zozo okha. Nobody to blame but himself. So tikamena kuti Professor Peter Mutharika ndamana analuzitsa DPP. It's true, it's him. It's not to hate him but to make sure kuti he should realize the situation nkuti abwere mu condition imene ife tikufuna ngati anthu. A Professor A Peter Mutharika adziphunzira kuvomereza zinthu. Akamanena achinyamata kuti ndi achinyamata osadziwa zinthu amene akunena kuti iwo analuza. Okay, mwauza a Professor A Peter Mutharika kuna kuti mmodzi mwa achinyamata osadziwa zinthu Agape Khombe akuti inuyo ndamene munaluzitsa chipani cha DPP ndamene mukuzunzitsa chipani cha DPP. Kutha zaka zingapo almost 2 years 3 years tikungokangana nchipani. The only reason a president athu a APM satha kupanga chiganizo. Ganizo logwirizana ndi nankhumwa. It is too late kupanga chiganizo chimene chija. Ku parliament ma budget adutsa talephera kupanga balanced and kupanga question mabiro amene boma lakhale kubweretsa. Why? We had a divided opposition. Kufikira mpaka Dr. Bagiri Muluza anayankhula kuwadzudzula iwo a APM pa msonkhano wa mulakhwalo omwe. Kuwauza kuti now take charge, take leadership. What does a leader do? Leader amaitana mbali kodi futo ndi chani? Inu futo ndi chani kukhala pasi. Sana pange zimenezo. Leo lino makandidate mpaka pano a Professor A Peter Mutharika ndikamati sachikonda chipani cha DPP ali ndi ndale za ku America sizigwirizana ndi za ku Malawi. Ku Malawi kuyambira January ukafika March anthu amakhala akuzunzika kwambiri ndi njala. Chaka chilichonse kuchokera mu ulamuliro wa Tsamunda Sizalero. Akuuza amphepo ndi achipungu na malomba kuti adziuza anthu kuti asayende. Kodi a Bright saka akanati akuyenda poyenda paja akamatsazika makandidate kathumba kaufa saka nasiye. Akabambe adziyenda, agadama adziyenda, anankhumwa adziyenda. Munena zona anthu a DPP akadafa ndi njala. Panopo chimene tingamayankhule njoti boma sili kuthandiza anthu. Ifeyo poletsa makandidate kuti asayende tikupweteka ndani. Kupha chipani kumeneko. Anthu amene alibe message yozungulira yoti akhoza kumazungulira dziko olamula boma amene anthu akamalira akulira kuti boma ili sili bwino ali kumathekera weekend ili yonse kumwazikana kuzungulira.
otsutsa boma amene ali ndi message yowunikira anthu mavuto a boma ili auza anthu awo kuti musayende ndi mtima wanji omafuna kuti adzingotchuka munthu mmodzimodzi anthu ananena kuti the only party imene imapanga seko pa dzina la munthu imeneyo si Chipani ndi kati ise kati kachipembedzo. So it's like we are creating a mentality yona kuti we should be praising dzina la Mutharika as if he is a god. No, he's not God. Professor A Peter Mutharika is not God. Akamanena za experience, what experience did he have mene tinkawatola kuti akhale president in 2014 2018? Anaenda experience yanje. He was just a retired lecturer. Nothing, no experience about politics. We brought him into politics. Ndiye akumaya nkola kuti ufuna munthu akhalewa experience opanda a criminal record. What does he mean by not having criminal record? Iwo anali ndi over 6 charges pamene mawasankha kuti akhale president Dziko muno. Anali ndi unyolo mmanja, babero nthumba pwe. Pano angamaya nkhule kuti kufuna munthu wa clean. Was he clean himself? What does he mean? Is there anybody who has been convicted pa anthu amene ali pali amene wapangida charge pa nkhani imene analiona kuti pa makandidate alipo akufuna atanthauze chani akufuna atanthauze chani si zabwino zimenezi akuyankhula Professor A Peter Mutharika. Iwo tinawavote ali ndi bero nthumba mabero ambirimbiri so nkhani yonena kuti ayi ujeni munthu adzakhale wakilini wa experience pazonsezo a Professor A Peter Mutharika ina amene marumizira maviyeni mwauze pazonse atchulazo yowana alibe. He had no experience. He was not an economist. Anali ndi ma charges nthumba, anali ndi mabero anali ndi green card. He was not, we even contested iwaje atavuda magulu auladi Musa kumati yosa angayimire chifukwa ndi green card. Ndi munthu amene ndi wobwera anthu ankayankhula zimenezo. Kunali lawyer achina Justin Zonza ankayima poyera kunena kuti amene yuyu sangapange. We stood against all those. Lero chifukwa yona kuti iwo akadali ndi ndalama achinyamata tikusauka adziyankhula monyada ku blue. In fact that blue night it was not meant kunena kuti ndi show off ya APM. I don't know kuti anthu ozungula APM mmakamunamiza chani. That was anthu asonkha ndalama. It was not event ya APM, inali event ya anthu anasonkha makobidi yawo. Unless ngatena nomukalipidwa ndi APM kuti mupezeke kumene kuti. So there was no need yoti mupange chani. Ku anthu experience anthu akilini opanda ujeni kuna anthu amagulachi munthu banda kumene kuti. We did not go for them. He was clean. Munthu oti sanamangidwepo, a man with experience in politics. But we went for APM. Ndiye asa APM alibe mphamvu yopereka guideline kwa munthu oti tidzamvotere ku convention ya DPP. Alibe mphamvu zimenezo yoti atola ali retired lecturer. Palibe alibe mphamvu zimenezo. Muuzane alibe. Tikayankhula chonchi mmati ameneyo ndi ndani mmati ameneyo ndi ndani. No, ameneyo ndi ndani munali kuti pamene timavutika ndi mati ya gas oteteza APM. Nonsense. Adalephera uminister kwambirimbiri, ane minister of justice zinalephera, ane minister of foreign affairs. Tinavutika ndi nkhani yobweretsa president wa ku Sudan. Tinavutika. Minister of education kunatuluka scandal ku Chancellor College, academic protest. Mukanene kuti experience, which experience does he have? Ali minister of justice tinkaluza milandu, tinapanga maudani ndi majaji. Koma sitinatengelezo senzo, we wanted the name Mutharika. Ndiye akanthu akamayena kuti ayi he should not speak like atiwonetse ngati Fatima Dandi dzina la Mutharika. No, in fact ngati wana wina chifukwa we loved the name Mutharika. Not him, we did not know him. We wanted the name Mutharika. In fact tikanadziwa soka ndasankha duwa nsikana uchi anali pafupi mbambo wake mwina akanachionetsa zimene mbambo wake amapanga. Tinali ndi Chipani chimene chimawina ma MP konse. Under APM DPP was a complete failure. We failed to win my MPs in Dziko muno. Mpaka DPP reduced into a regional party. Opanda my MP per central region. What happened? It's because of Mutharika. So we want somebody who will not have mentality ya Mutharika, thinking regional centered, tribal centered. We don't need that. We need amene adzakwanitsa kupeza ma MP kumpoto pakati kumwera, a brand that meets the demand that Malawians need. Not kuti ma guideline akangachokera pakamwa pa Mutharika. No, he failed to guide himself. He failed to guide himself. He failed to guide his advisors. He failed to guide his ministers. He cannot guide achinyamata amene tikunena kuti adatilephera. No ways.